Estoy seguro de que has oído las noticias. El truco definitivo para el sándwich de queso a la parrilla es real y es absurdamente sencillo. Empieza con 2 rebanadas de pan con mantequilla, añade una pila generosa de queso rallado, mezcla queso cheddar, mezcla queso que se derrita para que estire mejor, monta y presiona en una sartén o en una parrilla. A fuego medio alto, cocina de 2 a 3 minutos por cada lado, hasta que esté dorado y pegajoso. Corta, sirve caliente, disfruta. Suscríbete para más recetas rápidas de Chef Marca de Agua. Suscríbete.